Bwrdd be? Bwrdd iechyd Prifysgol Betsi Cadwaladr. Ideal. Diolch. Hoff air fi yw twmffat. Just yn y gair bach na light hapus. Hoff air fi di sbigoglis. Oh, okay. Iachus hefyd. Be di dy swydd bresennol di? Swydd fi yw rheolwr llinell gymorth ar gyfer yr adran llinell gymorth. Swydd fi ydi swyddog o Gymraeg ar gyfer y dwyrain. So mae mam a teulu ochr mam gyd yn siarad Cymraeg. Oedd tad i'n di dod o Bolton, di dod yma a cychwyn siarad Cymraeg. Mae ochr dad, maen nhw gyd o Canada, so does yna ddim Cymraeg yna. Pam wyt ti'n mwynhau gweithio yn y Gymraeg? Efo ni'n gweithio efo cleifion a pobl sy'n weithio ddim yn teimlo'n dda, mae'n help iddyn nhw, fel ti'n dweud, ymlacio. Hyd yn oed os ti ond yn gallu dweud bore da, maen nhw'n hoffi bod ti wedi dweud hynna, dwi'n mynd i'r ymdrech i ddefnyddio pe bynnag Cymraeg sgen ti. So dwi'n mwynhau just rhannu'r neges yna efo staff a cleifion a bod unrhyw Gymraeg yn well na dim Cymraeg, dwi'n meddwl. Rho enghraifft o sut ti wedi defnyddio'r Gymraeg? Yn gwaith fi, dwi'n siarad Gymraeg i pobl sy'n byw dros Cymru i gyd. I pobl sy'n siarad gwahanol lefelau o Gymraeg. A mae'n rhaid dda i fi gallu ymarfer defnyddio'r iaith, gan bod fi ddim yn siarad Cymraeg bob diwrnod. Ydy'r gallu i siarad Cymraeg yn fantais? Odi, dwi'n credu bod o'n fantais mawr. Mae lot o bobl o gwmpas Cymru yn teimlo bod nhw'n ddim gallu cysylltu â pobl eraill gan bod nhw'n siarad Cymraeg. A dydy pawb yn Cymru ddim gallu siarad Cymraeg. Os dwi'n gallu siarad Cymraeg, ydy os mae'n just Wenglish falle. Mae'n rhoi siawns i nhw gallu adrodd eu teimladau a pethau. So dwi'n meddwl bod o'n fantais gwaith mawr. Mae yna ambell i swyddi lle mae'n hanfodol i'r person gallu siarad iaith Cymraeg. Dwi'n teimlo'n reit ffodus mae'n gallu siarad iaith. Ie, dwi'n meddwl mae'n fantais mawr, ond hefyd dwi'n meddwl mae yna... Ti ddim yn gorfod cael Cymraeg perffaith, allu di fod wedi gwneud tygau allan chydig o flynyddoedd yn ôl, a dwi'n meddwl bod ti ddim yn cofio lot, ond mae unrhyw Gymraeg, fel ti'n dweud, i swyddi hanfodol allan mynd i fod o fydd, a mae ar lles y cleifion a'r teuluoedd nhw yn y pen draw, felly dwi'n meddwl bod o'n beth gwych bod ni'n gallu siarad Cymraeg, dim ots be di'r lefel o faint da ni'n gallu siarad, mae unrhyw Gymraeg yn gret.